Rangchakni takhuk tei bukhuksong, ang joto chini Tiprasarokno kok kwcharna muchugo. Chwng kebo kha ta bai di, kha kolok khe tong di. Tabok si chini chuba chengnai. Chini Tipra Mothani 13 jon MLA kha baksa khlai borok assembly hapnai, borok kok sanai. Samung nangkhe borok chirik chirik khoknai. Tabuk chini thansani mari. BJP rokbo ta uansuk thung je borokni muchuktwi khe borok sorkar chalok mannai. Aboni bagwi chwng joto Tiprasa dopharok kha kolok mangnai, kha kwrak mangnai. Chwng naising tongo, obo hai jora kaham. Tabukno puila Tiprani history o thansa khe chini 13 jon MLA assembly o hapnai, habwi borok kok sanai, kok kwrak kok sanai. Chwng joto sai mano Nagaland o, Nagaland o anchalik dol NDPP 40 ta seat bachao, BJP 20 ta bachao. Aro sabo sorkar khainai, aro anchalik dol NDPP bono sorkar khainai. Meghalaya o NPP, Congress Sangmani dol, 26 ta seat borok kwplai wngo. BJP matro soita. Borok alliance sorkar khanai. Sabo sorkar khainai anchalik dol. Aboni bagwi takhuk bukhukrok, chwng bar bar no sai tongo, Maharaj bo sao, chwng sangbidanik odhikar, constitutional right chwng mana nangnai. Chwng constitutional right mankha khlai, chwng bo haino Nagaland hai, Mizoram hai, Meghalaya hai, Arunachal hai chwng bo wngnai. Aboni bagwi kha lok di, naising tong di, obono puila Tiprani history o chwng dol kwrak khlaiwi 13 jon MLA borok hapnai, borok chini bagwi kok sanai. Jotono hambai, khulumbaikha.